No vat, sedasi me elame. Kuriteod on kah käivad. Juunikuus on näiteks jaanipäevani oli 6000 kuritegu ning üks kurjategija saadi kätte. Jaa. See oli sedasi, et Tallinnas Tina tänav 13 maja katusel vägistas see mitte töötav tallinlane Sergei vägistas mitte töötavad tallinlannat Ludmilla Ši. Ning see kord jõudis politsei juba enne vägistamist kohale. Ja nii et see asi jäi ära. No vat, mina muidugi vägistamise värgi pealt aru hästi ei saa, ma olen vanem mees ka juba. Võibolla mu mõistus on mujal. Aga mina lihtsalt ei saa aru, mis pärast peab vägistama. Tee peal maante peal on nii palju hääletad, kõik tüdrukud siin kuule pakkumine on ju palju suurem kui nõudmine. Muidugi eks hullus ole ka. Igatsugu hullusi. Näitus võtame see. Ma lähen oma naisega bussi peale. Buss on rahvast paksult täis. Ja mu naise vihmavarju konks jäi ühele vanamehele sealt püksi augukulli kinni. Kas sa tead, terve päeva jändasime selle hulluga enne kui vanamest lahti saime. Jube. Aga muidu Uduveris läheb meil kenasti. Jah, aja, oma ajaleht käib ka ilusti. Seal on kohe teada, mis toimub ja seal oli alles näiteks eile oli kuulutus, et müüakse üks Žiguli 09, see venelast uus auto, et omanik võib sisse jääda, kui tahab. Ja siis otsitakse tüdrukuid 15 aastased, et neid 8 nädalaks Türgimaale tööle viia. Jaa, kohe tahavad Türgimaale meie plikasi saada. Mis nad seal täpselt teevad, ma ei tea, aga tüdrukud pidid banaane saama ja apelsine ja võt seda asja. Aga siis Kribuga, noh, Kribu on ikka mu sõber. Tal oli muidugi oli igavane jama. See, et ta pidi, ta võtsi uue amet endale. Ta oli see koerapulma pillimees. Joo. See on hirmus raske amet. Sa mõtle, pulm kestab 4-5 päeva. Ja sa pead kogu aeg, kõiks aeg pead kaasa josma. Ja koeradega ja mängima pilli ka veel. See pole nalja asi. Aga kui ma läksin Saaremaale, noh, sa saad tead, et Uduveri on Saaremaalt. Läksin sinna, tegin oma bagasniku auto, sapaka, mul on see vana Urtsov ja need sapakas see pisik auto, vanamees Urtsov või Rutsov või mis ta oli, keeras ennast kõveras kokku ja ütles, tehk auto minu järgi. Võt sellega ma sõidan. Lähen sinna, teen bagasniku lahti, nüüd on politsei kõskeb. Teen lahti, kolm musta meest kargas välja. Ei tea, olid need Armeeniamaa retsedivistid või kis nad olid või lihtsalt ärikad ja panid metsa. Ma olin nii ära ärritud, ma olin nii kohutavalt ärritud, kas sa tead, ma sõitsin maant kodu teebel, sõitsin kruusamaantel, sõitsin Leena, Läku Leena kana kuke alla. Jah, sõitsin Läku Leena kuke alla. Mul nii äbi lähen Leena juurde ütlen, et kuda ma seda nüüd korvan, mis ma sulle massan, et näed, siuke õnnetus juhtus. Leena ütleb kohe tõrdalt, kukki pole kuskil pärg saada, lähed ise kanade juurde. Ja siis Alma sai, jälle Läku Alma sai ka, tema sai väljamaalt, tema sai Sassamaalt toodi talle tibute Münchenist. Kas sa tead, kui ma oma tsapaga sõidan, ütleme, noh, 80 kilometrit tundis, kana paneb must viuhti mööda, edas tagas viuhti, kohutava kiirusega. Ma küsin Alma käest, et ütle mulle, kallis, mis kanad need, mis tõugu kanad need sul on? Või ma ei oska seda mitte ütelda, et need toodi, aga need on igaldas liha kanad. Ma ütlen, asso, et siis nad päevad oleme maitsvad ja igat jääd. Seda ei tea, pole ühtegi veel kätte saanud. No kultuurile mõtleme palju. Kultuur on väga oluline. Me müüsime oma varmi, oma suure sigala ummuksi varmi müüsime ärimeestele maha. Seal, kus enne oli 3000 siga sees, on need 3 ärimest, ehitavad õllepoodi ja õllevabrikud. Jaa. Siis tantsu, kokkutulek oli tantsijate, rahvatantsijate kokkutulek oli Uduveres. Kõikid udud oma, Adavere, Paavere, Lustivere, Padavere. Kõik vered olid koos, tantsutüdrukud. Antsid kohe konserdi, väga kena oli. Tantsutüdrukud rahuldasid kõiki vaatajaid. Siis õhtu oli ball
Ja, ž drauži muzikas atelodis ur bal. Ma tanzin sel nende tantsuõpetajaga, ja, lustivere tantsuõpetajaga, kena peknaine oli pikas maani rahvaseelikusse. Ma tantsin siis keeran valtsi ja vaatan, ta läheb muu juurest ikka kõrgemale ja kõrgemale. Pekemaks ka läheb. Siis kummardas tagasi ning ütles mulle, kule, asi on sedasi, et anna mul andeks, et mul on puu jalg ja see käib kruviga kinni. Et kui sa ühtepidi valtsi keerad, siis ma lähen järg pikemaks. Et katsu nüüd teisepidi kah keerutada, siis ma tulen soo juurde jälle alla tagasi. Nii et sedasi me siis tantsisime ja täitsa tore oli. Siis Soome laulukoor käis meil külas. Ma tean, kas sa mäletad, ma rääksin sulle ennem, et mul on Soome sõbrad on Pekka, Jukka ja Timu. Need, kes käisid meil muu juures ka külas ja muud tütred õppivad, sa tead ju Soomes. Üks on viluloog, teine on vilusoof, õppivad koristajaks. Ja siis ema läks ka järgi, ema õppib koristajate kasvatajaks, seda sa oled kuulnud, eks ole? No vaat, ja nüüd tuli terve laulukoor, kuapiukoor, tuli muu lõue peale külla. Ja tõid mulle kingiks Jotti oina, elus oina. Tead, see mul oli nii häbi, ma ütlesin, siuksel vaesel ajal, nagu meil pärgast on see Eesti Vabariigoma aeg, nii vaesel ajal mina nõnna kallist kingitust vastu ei võta, lihtsalt ei võta. Siis ütleb see dregent, nende ülemus, dregent, et ära siis võtta seda kui kingitus, võtta see nagu oleks, noh, ostnud, et anna rubla, see oli veel rubla aegas. Anna rubla. Noh, kas sa tead, ma olin kaval kah. Ma andsin 5 rublalisel ja ütlesin, kui te järgmikord tulete, et tooge 4 oinast veel. Vaatame, kas toovad. Jaa.